Malawi Today. Kodi ino mumadziwa chifukwa chimene Moses Magawa amayimbira nyimbo za ufiti? Moses Magawa waululatu zinsinsi zosiyana-siyana zimene amapanga akamafuna kuyimba nyimbo zake. Takhala ndimwepo kuti mumve zambiri zimene Moses Magawa walongosola mu programu imeneyi. Ena ake akufunsa apa kuti kodi akuyimba nyimbo ina amene ali pamene popo ndi chimodzimodzi akuona kuti mwasiyana kwambiri. Pano si apatamba kumeta phanke, kodi ndi phanke imene? Zautambwaliza pano. Zautambwaliza pano. Kungo sintha basi yonse? Kumaenda ndi nyengo mene kuendera ndimakhulupirira choncho. Panopa ndizoti ibine nyimbo zanga ndizoti machuni amene mayimba pano ndiwo sangafanane kwambiri ndi akale acha. Kuti mayenda ndi nyengo kuti ama 2000 achazimbira nawonso. So ndipo zimene ndimafuna ndikufunse kuti panopa ndinaona unaimbaso ina yake imafika ngati amapiano. Ili ndiboza kuba uku limene ndiboza ati amakuza chida cha babo ndi mapiano pure mapiano ndi. So pofuna kuti mwina ma 2000 ndiwa ayambe ukumvera so unaone kuti mwina utakusiya so audience mwina yakalekale omwe amakonda nyimbo ngati zimene zizi? No. Chimene chimachilika kwa ine simayimba chamba chimodzi. Mayimba zamba zambiri kuti mupite mukamvere nyimbo zanga mupeza kuti muli zamba zochuluka kwambiri. Ndi nyimbo zanga tikapita kuti kumenya ma live shows nyimbo ina iliyonse makhala yosiyana ndi inzake. Simungandiyikire nyimbo imodzi mangoyimba mangopita no ndimakhala kuti ndayimba izi kuimba izi. Olo ngati ndikuyamba panopa ndi ndapanga nyimbo ndi Mwanache amayimba za Chinyamata koma takwanisa kupanga nyimbo imeneyo kupanga combination yabwinonso kwambiri. Zoti zikutheka ndithu bwinobwinonso. Chabwino tisana pite ku break timakambirana nkhani ya kusiyana kwa kuyimba komwe kunalipo nthawi imeneyo ndi panopa. Mwina iweyo kungotipasako chithunzithunzi kuti makamaka mu nthawi yanu tikamanena mwina 2010 2012 chanchani tingoti kuyambira 2015 kupita kumusiku ndi nyimbo zomwe zikuyimbidwa panopa ukuona kuti mwina zikusiyana kwambiri motani? Kusiyana kwa ngona kuti nyimbo za nthawi imene ijayo zinazoona kuti oyimba amene ajanali oyimba inini chifukwa amakwanisa munthu uyimba nyimbo 10 kupanga album. It is not a joke. Sinkhani onena kuti mukangonena kuti basi ine ndi oyimba hayi koma zitafika poti anthu atusa nyimbo imodzi zimene ndikuwuzani zija zoti ena amapeza kuti nyimbo yapita iwo sanapite nayo nyimbo ichi. Anthu mavina nyimbo mwina akuyimba osamutani osadziwa chifukwa panopa anthu angoyimba nyimbo imodzi. Kuyimbako kunaphweka because amene ija umayimba nyimbo 10 album pitisa kwa ojisa kocha. Sanofika pamene popo kuti imbe nyimbo 10 zosiyana zothenga osiyana si oyimba masewera. Kapana imodzi umatheka basi ika social media kuja basi azimba kuveya bambo anga iweso mchachadi basi zina zake zija zoti basi chimpwirikiza music kumabe poti nyengo imankani sintha ndisaneneretu kunena kuti zidzaipiratu yazipopo koma ndikungonena kuti kasiyanidwe ka nyimbo za nthawi ijayo ndi pano kuimba kwakukulu kunali kwa nthawi imene ija kuonabe mpaka na pano anthu amatamvera nyimbo za Thomas Ibala mpaka na pano anthu amatabe kumvera nyimbo za Mulaka Maliro Bile Kaunda Lucius Banda anthu amamvera because no nyimbo za zokhalisa si nyimbo zonse za bubblegum music no. Ndiye kusiyana kwake ndi kumene koko. Kodi machedwa bubblegum music ifanya? Bubblegum music ndi nyimbo yoti in bubblegum mesa ukatafuna amakoma akena koma mulavula sokagula wina choncho. Bubblegum music ndi nyimbo imene sichedwa kutha imakayo ya hot within miezi mwina iwiri tatu upeza kulizi hedo da bubblegum music. Ife naimbe zimenezo. Indio simu naimbe. Ndikaimba kumakaa hot itu. Pale pasoma makaba ya gamoto. Moses Magawayo. Sikuzipova koma kunena zona ni maika. Chabwino kwa artist omwe abwera panopa mafana osiyana pali ena oti abwera kumene akuimba amapiano ena hip hop ena R&B ena afro chanchani ndi mfana utiyo iwe omwe ukaona umazi koma dawa anthu opsa ndipo akupita patali mfana omwe amakuwaze wewe panopa ndita oti wabwera kumene Mwanache koma
ila ndiko zoma ngumunena ndiko zoma ngati ndinzanga koma no style yake ndi yake yosiyana kwambiri ndi zinthu zinazo sindikumpopaso kuti ife timacheza naye koma amayimba bo paineyo tu tiana timene bwera pano titu timamvera mwanache unokuno mwanache that's it. Kodi kuimba bwino sikumatengera kuti akutchuka kwambiri pa nthawi imeneyo ndi ndani? Kuimba bwino ndi kutchuka nkosiyana. Yes, kuimba bwino munthu akoza maimba bwino koma osatchuka. Koma yoza peza kuti anthu akumvera nyimbo. Mati nyimbo imene ndiyo iti. Zichanda kuzoza papuka music. Papuka music ima mkanga ati usi wa mapesi. Uje moto wa mapesi. Moto wa mapesi umayaka. Ngopeza upali pulusa. Ndipo nyimbo zina zake zote zikaimbidwa. Sima kaulisizi kuchuka kwambiri kwa mandi zochuka. So kuchuka ndi kuimba bwino kosiyana. Kungopangira kuti poti nthawi yathu yataoma nkhani ndi zochuluka mafunso ndi ambiri. Komano mwina kungofika panopa mwina Moses makambu yache Moses Magawa mukhala mukupanga zotani 2026 imeneyi mukhala mukupanga zotani baba kubwera soko ndimene bwera pano kwa ndichita bwino chifukwa ndide mahitsa ngapo kuti ndituluse zaka zinozo almost 5 ndi by next week ndikandulusa nyimbo imodzi pano pa mabamu ndi saname sakutuluka apo apa simukutulusaso utulusa abamu nyimbo 10 ngati kalirija kumateka nyamula weka so ni yamba utulusa nyimbo imodzi za chaka chino ndo ndibwera ndi abamu nyimbo 10 koma zikutulusa imodzi imene zikukhalira panopa so anthu akonzekere kuti by next week ndikandulusa nyimbo imodzi pakatasa myezi kandiwiri ina choncho paka na nyimbo 10 izo ndizitulisa koma sikuti ndi abamu ndi imodzi koma so sibabuka music no sizingathe pali anthu ena ake amagamba za uimba ena komano ine siku ndizithiramo kama ndipanga madama yayo koma if you talking about Moses Magawa guys tinene chilungamo ine ni mwakia sound ya ine anthu amayikonda kwambiri ana akulu atsigogo imaimba macho atsigogo amonera pamene pachapo then ineyo sinati ndikadalipo I'm still exist like a what Northern Star. I say thank you so much for coming. If it is digila nyimbo zanu kuti fans ifirebe. All right, mwina ma shout out tisana pide. Yes, that's it. Bazinzanga onse amene amandikonda. Amene akandiona kuti ndi pa mavuto amandithandiza. Amene sadaliya kuti sadaganiza kuti Moses Magawa ndo ndalama. Koma mavuto ndi mavuto. Mutha kumpeza kuti munthu olemera koma kusowa zingano wenye unosogera buku la gankati mashaura basi onse amene amandikonda singachule mozi ndi mozi ndi azinzanga ambiri aliyense amene amandidziwa amandikonda ndimacheza no musungu umu ndimene ni makhala ngati ndi nazo ndinongongoleza atha kundipeza kusungu yako bezadi. Ladies and gentlemen, that is a wrap in our Icons Tale segment. Tinali uno ndimbo yache Moses Magawa nditu kutifotokozera ulendo wake inde wangobentula patali mmadziwa za nthawi imene zimavutira komabe ifeyo tasangalala kuti anabwera kuzacheza nafe ndangona so pa Facebook kuti pa Zodiac Online Magayi mukufira kwambiri pamene opo ifeyo so titokoze kuti inu muli pamenepo nditu kuti join mu Icons Tale tibweraso wiki ya mawa ndi legend winner so ma legend alipo nditu sanate anthu akalekale oti amayimba nditu nyimbo akuti sizabapo music zimene sijazi nimene tuwanenera sikuti ndineyo. Alright, ladies and gentlemen, wrapping up the segment ndi nyimbo nditu yambo yache akuti kwathu kwavuta. Tiye tionele zimenezi tibweraso tioneso zinthu zina.